Berbagai kegiatan peribadatan terus ditingkatkan menjelang berakhirnya bulan Ramadan atau di 10 ketiga bulan Ramadan. Kada hanya berbuka puasa bersama hingga kultum di jeda tarawih wan membaca Al-Quran, namun ditambah pula dengan itikaf. Mari kita umpati habar dari Masjid Al-Haq Banjarmasin. Berbagai kegiatan peribadatan terus ditingkatkan menjelang berakhirnya bulan Ramadan atau di 10 ketiga bulan Ramadan. Kada hanya berbuka puasa bersama hingga kultum di jeda tarawih wan membaca Al-Quran, namun ditambah pula dengan itikaf. Salah satunya kegiatan ibadah Ramadan tersebut dilakukan oleh jamaah Masjid Al-Haq, Jalan Banua Anyar, Banjarmasin Timur. Sekretaris Masjid Al-Haq Awan Subarkah wayah ditakuni Prima TV usai peribadatan malam ke-27 Ramadan 1443 Hijriah malam Kamis 27 April 2022 memadahkan, Masjid Al-Haq menyelenggarakan kultum dalam seminggu ada tiga kali, yaitu malam Rabu di jeda tarawih serta Sabtu wan Ahad selesai sholat subuh. Berkaitan dengan kegiatan buka puasa bersama, menurut anggota DPRD Banjarmasin ini dilaksanakan saban hari nang dihadiri sekitar 200 orang. Sedangkan bagi jamaah nang beritikaf di 10 hari ketiga bulan Ramadan akan disediakan menu sahur gratis. Menurut Awan Subarkah, jamaah nang beritikaf ini cukup banyak, yaitu sekitar 70 hingga 100 orang. Menu nang disediakan secara gratis ini pun bervariasi saban subuhnya. Sedangkan jamaahnya kada hanya dari sekitar Masjid Al-Haq, tapi ada pula nang datang dari daerah lain. Itikaf selama 10 hari terakhir bulan Ramadan disediakan sahur gratis. Rata-rata sekitar antara 70 sampai 100 orang setiap malam atau paginya. Jamaahnya dari mana aja, Pak? Untuk jamaahnya selain sekitar Masjid Al-Haq, yaitu warga Banua Anyar, juga ada juga yang dari warga lain, ya, dari kelurahan-kelurahan lain juga ada yang datang. Awan Subarkah menambahkan, kultum jeda tarawih di Masjid Al-Haq Banua Anyar ini kada dilaksanakan saban malam lantaran ingin memberikan kesempatan pada jamaah untuk memperbanyak kegiatan ibadah di bulan Ramadan ini. Kenapa jadi tidak setiap malam berturut-turut? Karena kita memberikan kesempatan kepada para jamaah untuk memperbanyak kegiatan ibadah berupa sholat gitu ya, dan juga tilawah Quran. Adapun terkait dengan kultum, apa namanya, seminggu sekali atau tiga kali sebenarnya ya, Iya. Tarawih sekali dan dua kali subuh, itu untuk memberikan pencerahan kepada masyarakat atau para jamaah.